Hai guys, selamat datang di channel ASG13 bersama saya Andi Edi Listira. Kali ini kita tidak akan melakukan unboxing, tapi kita akan melakukan review USB 3.0 VGA. Jadi jika teman-teman sedang mencari koneksi ke laptop sini untuk menggunakan monitor tambahan, apakah bentuknya extended atau copy atau mungkin proyektor, ini kita bisa menggunakan USB to VGA. Ini adalah salah satu koneksi yang bisa kita gunakan. Jadi koneksi itu bisa melakukan dari VGA to VGA yang memiliki slot VGA, terus bisa juga menggunakan HDMI. Kalau portnya teman-teman punya HDMI, kita bisa melakukan HDMI. Tapi di sini saya ingin melakukan lewat USB to VGA. Jadi apa yang harus Anda gunakan itu, kalian harus memiliki USB 3.0. Untuk mendapatkan resolusi yang terbaik, teman-teman harus memastikan dulu USB 3.0 ada di laptopnya teman-teman. Jadi secara kasat mata itu bisa dilihat dari warnanya berwarna biru pada colokannya. Jadi kalau USB 2.0 ke bawah itu akan berwarna hitam, jadi dia akan berwarna biru. Jadi itu secara kasat mata untuk menandakan bahwa USB kita adalah USB 3.0. Jadi teman-teman bisa mengecek di laptopnya apakah memiliki USB 3.0. Untuk mendapatkan resolusi terbaik, jika teman-teman memiliki USB 3.0, dia support sampai dengan 4K, videonya 4K. Jadi untuk USB 2.0 dia hanya bisa di 800 x 600. Itu diklaim seperti itu untuk membuatnya. Jadi kita akan melakukan unboxing USB 3.0 sekarang. Di dalam paketnya ada CD dan device-nya. Di sini saya menggunakan LG TV, LED LG. Jadi ini adalah monitor komputer yang memiliki slot VGA. Jadi bentuknya seperti ini kan. Ujungnya slotnya itu. Jadi ini masuk ke slot 3.0, terus ini dicolokin seperti ini. Jadi sebelum kita lakukan itu, kita harus melakukan instalasi. Di sini saya menggunakan laptop Lenovo dengan sistem operasi Windows 10 64 bit. Jadi isu yang ada untuk laptop 64 bit itu harus melakukan fix. Jadi untuk fixnya tersendiri, program fixnya ada, saya simpan di bawah video ini. Di bawah video ini itu ada fix untuk Windows 10. Jadi untuk Windows 7 ini bisa menggunakan driver bawaan. Jadi untuk CD drivernya tersendiri itu sudah termasuk dalam paketnya, jadi sisa diinstal saja. This time I wanna get down, I wanna get down. This time I wanna get down. Oke, saatnya kita lihat lebih dekat ya, bro. Bisa dilihat di sini saya menggunakan Windows 10 64 bit dengan menggunakan koneksi extended to USB to VGA. Hasilnya di sini bisa terlihat jelas di sini. Untuk penggunaan drivernya diingat ya, bro, harus menggunakan driver yang saya sertain di link di bawah sini, di link di video di bawah sini. Jangan menggunakan driver bawaannya untuk Windows 10 karena bisa menyebabkan
layar hitam pada Windows Anda setelah Anda restart. Oke. Terus di sini ada kelemahan ya bro. Saya melihat ada dua kelemahan. Yang pertama, drivernya tidak cocok untuk Windows 10, tapi untuk kondisi itu telah saya fix sebelumnya dan linknya sudah ada di bawah. Terus yang kedua, hasilnya itu ternyata ada sedikit flare. Mungkin terlihat di sini bro. Oke, tidak terlalu halus. Dan resolusinya tadinya diklaim mampu sampai 4K. Mungkin pengaruh dari kabel saya. Jadi di sini bisa dilihat. Sorry, salah ya. Di display setting. Untuk kedua itu 120 kali 720 ya bro. 1280 kali 720 ya bro. Oke, terbaca dua monitor di sini. Kalau monitor kedua kita klik dan 120 kali 270 136 768 ini kita pilih, hasilnya akan ini bro. Malah jadinya nggak full screen bro. Bisa dilihat di sini monitor saya tidak full screen bro, dia berada di pinggir. Oke. Padahal resolusinya itu 1366 kali 768. Sedangkan kalau kita tidak menggunakan USB to VGA ini, monitor saya bisa sampai 1366 kali 768 bro. Mari saya perlihatkan dulu. Oke. Ini ya bro, saya langsung menggunakan dari port VGA to ini. Dia tampil sangat baik dan tidak ada flare sama sekali. Gambar sangat halus dan detail. Sangat beda dengan penggunaan USB to VGA yang tadi. Oke. Jika dilihat dari resolusi punya saya ini 1366 kali 768 bro. Coba saya perhatikan di sini. Saya akan perlihatkan di sini. Oke. 1366 kali 768. Oke, ini pada monitor kedua. Dan hasilnya full bro, tidak terpotong. Oke, itu salah satu kelemahan dari USB to VGA tadi, entah karena pengaruh dari monitor saya yang kekecilan atau kabelnya yang memiliki frekuensi yang rendah, entahlah bro. Oke guys, itulah tadi video dari saya. Kita telah mengulas review and testing USB 3.0, USB 3.0 to VGA. Bagaimana cara mengoneksikan display dari USB. Jadi untuk display sendiri ini merupakan tambahan seperti apa? Karena kita juga melakukan dari VGA ke VGA, juga dari HDMI juga bisa. Jadi ternyata USB ke VGA itu bisa dengan alat yang telah saya review tadi. Jadi kelebihan dan kekurangannya tetap ada. Dan sudah saya tampilkan tadi bahwa resolusinya itu hanya sampai di 1280 ke 720 dan 366 kali 1368 kali 366 itu tidak berjalan mulus untuk LCD LG saya. Jadi mungkin penyebabnya dari kabelnya atau mungkin device-nya atau monitornya yang tidak support. Tapi setelah kita lakukan uji coba dengan menggunakan kabel VGA langsung ke laptopnya saya, itu langsung bisa dengan resolusi 136 kali 768 itu tampil sangat baik dan full screen. Itulah video dari saya. Apakah teman-teman ingin membeli USB ke VGA ini atau tidak, itu tergantung dari teman-teman juga. Saya telah melakukan review di sini secara langsung, dan harus diingat bahwa USB 3.0 to VGA ini harus menggunakan driver fix yang ada di pada
video di bawah ini. Ingat, jangan melakukan instalasi dengan menggunakan driver bawaan ini, karena akan menyebabkan screen hitam setelah Anda melakukan install. Oke, namun untuk Windows 7 itu Anda dapat menggunakan ini. Jadi untuk driver Windows 10 64 bit saya telah coba dengan Lenovo saya di sini, drivernya ada di bawah. Oke guys, terima kasih telah menonton dan oke bro.